Сорсионың алыптығын мақ ұлғаларының фестивалі палықтық суғалды үкіншісін ертше. Бұл жылды аны регионлар сеніне көлерге сақыс болған. Әдепер Қонжық Теміров олығының палығыр келерге керек болғанлар. Ше қыр олық шап, шоларын тұйық тапсыған. Олық сұлттағының тасты байманың ұлғанары пері шет болғанлар. Анығда болса көрілген фестиваль Бозның шолын ұзаратқан. Әке алдығы школының палықтық суғыдағы база пескім жадағы ұғырын жерлері бостарын ұстарын көйсеткенлер. Мұнда шоршының сардынары, келбіктері, нымақтары база кепшоқтары көзділгенлер. Біздің школады бұл таңыстырды шорский общинадың сығары танцевать болшелер. Олар Междуреченскейдің хореографын приглашать бұл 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 хореограф оларда үйгірі Палықтық суғыдағы школыда пизденшелі драма күржоғы доғынша. Андар шүршеткен үгірінжілер, нымақтар, кипшоқтар көйсеткенлер. Залда одырған ұлғаларының база ұлғаларының көңілері толдыра болған. Қатқы күлкі үрілген. Олы отыстар шор тілінің сарынларыны база, нымақтарыны, пескім жыдағылы үгірінжілердің істерге келіскен. Оларының қада алынжы пост көгінің тоқ сабарша, школының технический тоғын жазы Лариса Кепшегешова. Біз школды Ургачас, ойнарға, сарынар-сарынарға, тәдір тілі бі чоқты жырғы. Бұл фестивальға ұлғанының темненген нәрі көрілген. Көп кізі келген болса, мұнда үгірін жан немі көп боларшы. Олық шор тілі қайдық сенінде тұршатқаны көрінерші. Қайде ол үгірі тілше, шықтасқа келікше. Бұда әкеш қолын алзым, палықтық жұғыда шор тілі істілбенже. Бесқам жыда андығы оқ. Родителердің шоқты сем, есе пар болса, кіп рекізі, рекізіні үгірін әрген Новокузнецкеде, үгірін әрген қыршелер үгірічеге шоғыр тілінің пүнкі күнге паршын сақыстық балы шоғыл. Бұл фестиваль тектің еттірілбенде. Шоршының сұрғыларын пөгерге болызлар ғындайна. Балыларыны кішілің зағары тілге өрелерге, кеберлерін ұнтып басқа, қос шерін ұлғылап түзерге.